Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagurangan. Sararok kita sa sagong pagbaklay, anenterong albay, kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang enterong albay, gabos
Good afternoon, dear brothers and sisters. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. ipamibi na po niya to an Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mo mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mo mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos, mga tugang. Ngunyan po, sineselebrar niya to ang memorial ni San Ezequiel Moreno, Obispo. Ang mga intensyones po kan sa itong Santa Misa, yun mga minasunod. Misa, pasasalamat, dolot ni Demi and Adrian.
Black Ram Builders Incorporated, Malu S. Belisario, Judy Olikino. For Aliven family, dulot ni Sahara May Aliven. For fast recovery, dulot ni Norma Ortega. Mga special na intensyon for safe and smooth travel going back to New Zealand, dulot ni Demi and Adrian. To pass the RTLE December 2025, dulot ni Sahara May Aliven. For healing, for operation of Luvinil Galvo, dulot ni Mabel Valderrama and family. For successful medical board examination, dulot kan Palma family. Asin para man sa special na kaagadan, kan SLT CFI, asin man ni Maricel. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Ki John, dulot ni Marlene Manabes. Ki Aniseta, dulot kan Casimiro family. Manuel, dulot ni Marcia Myla Rodrigo and family. Eduardo Jr., dulot kan Del Manrique Galvez. Kalag ni Antonio, dulot ni Melissa Manzon. Ki Alfonso, dulot kan Espinas family. Danilo Sr., asin Rafaela, dulot kan Espinas family. Antoinette, dulot kan Arcega family. Kalag ni Aurora, dulot kan Hokwico family. Para man ki Jenaline, dulot ni Jasmine Joy and Apuli. Obaldo Jr., dulot ni Judy Olikino. Karina, dulot ni Candogilio Tagasa family. Ki Amelia, dulot kan Serrano family. Ki Delphine Jr., Siriaco, Salvacion, dulot kan Mendoza family. Asin para sa kalag ni Raul Rodolfo, dulot kan Leyva family. Matindog na po ang gabos. Asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuong. Kanama sinaki singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantan pagkamot kan Dios asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antan sa mga kasalan tangani magganigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daihing kasagkoran. Amen. Kristo
ibig kita. O Diyos na makakamanasing danay na buhay, na sa pag-ako mo kisan Ezekiel Moreno sa Kamurawayan, pinapagaya-gaya mo ining banal na aldaw, warasan na miibig kami na sa imong tungkusan ang pagtubod na daing pagal niyang ihinulit asin inimos sa mong isabuhay araw-aldaw. Uli kay Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay ang sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin mga hukom. Uminabot an anghel asin tuminukaw sa sirong kan kahoy na ituon sa Ofra na sa diri ni Joas Abiezerita. Kanan sa iyang aki na si Gideon, nagbabasbas kan trigo duman sa ubasan, tanganing ikatago sa mga Midianitas. An anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya asin nagsabi, An kagurangnan yaon sa imo, o makusog asin pusuan na lalaki. Nagsimbag si Gideon, Kun an kagurangnan yaon sa mo, ta daw ta nangyayari ini sa muya. Haen ang mga gibong nga ngalasan na inusip sa mo kan sa mong mga magurang. Sinda nagsabi, Bakong kinua kami kan kagurangnan duman sa Ehipto? Ngunyan, pinabayaan kami nin kagurangnan, asin itinao kami sa kapangyarihan kan mga Midianitas. Sinabihan si Gideon nin kagurangnan, Lakaw sa kusog na yaon sa imo, asin ligtasan ang Israel sa kamot ni Midian. Bakong isinusubol ta ka? Nagsimbag si Gideon, kagurangnan, kunsiring, paano kung ikaligtas ang Israel? Ansa kong mga kadugo, iyo ang pinakamaluya sa tribo ni Manases. Asin ako ang pinakasadit sa pamilya nin sa kong ama. Nagsabi ang kagurangnan, Yaon ako sa kaibahan mo, asin tutunawan mo ang mga Midianitas, sagkod na daing matada sa inda. Nagsimbag naman si Gideon, Nakikimaherak ako sa imo, na kunbaga, nagkaigwa ako nin ugay sa atubang mo. Tawi daw ako nin tanda na ika nakikipag-olay sa ko, dai ka maghale digdi. Nakikimaherak ako, sagkod na magbalik ako, asin ikadulot ko an sa kuyang atang sa atubang mo. Nagsabi an kagurangnan, Mahalat ako sagkod na magbalik ka. Si Gideon luminaog sa iyang harong, asin inandam ang sarong ugbon na kanding, saka mga tinapay na daing lebadura, hale sa sarong epa na arina. Ibinugtak niya ang laman sa sarong basket, asin ang sabaw sa sarong koron. Dangan ilinuwas niya patin dinara sa lindong kan kahoy. An anghel ng Diyos nagsabi sa iya, Kuahon mo ang laman asin ang tinapay na daing lebadura, saka ibugtak mo sa ibabaw kan gapong ini. Dangan, iula mo dyan ang sabaw. Siring ang ginibo niya. Initaas kan anghel nin kagurangnan ang sugkod na yaon sa iyang kamot. Asin dinutan kan puro ang laman, asin ang mga tinapay. May luminuwas na kalayo, hala sa gapo asin inubos kaini ang laman, patin ang tinapay na mayong lebadura. Dangan ang anghel nin kagurangnan, napinaw sa atubang niya. Digdi na aramen ni Gideon, na iyo ito ang anghel nin kagurangnan, kaya nagsabi, Kagurangnan Diyos, nahiling ko ang anghel nin kagurangnan sa lalawgon ng Gad. Sinimbag siya nin kagurangnan, Mapasa imo ang katuninungan, dai ka matakot, siya, tadai ka magagadan. Nagpatindog duman si Gideon nin sarong altar sa kagurangnan, asin inapod niya ang lugar, Yahweh Shalom. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang Diyos nagtataram nin katuninungan sa iyang banwaan.
Ang Diyos nagtataram nin katoninongan sa iyang banwaan. Hihimateon ko ang ipapahayag nin Diyos na kagurangnan, hulit na magtataram siya ning katoninongan sa iyang banwaan asin sa iyang mga banal, asin man sa gabos na naglalaom sa iya. Ang Diyos nagtataram nin katoninongan sa iyang banwaan. An pagkaherak asin an katotoohan magsasabatan, an katanosan asin an katoninongan maghahadokan, an karahayan matubo gikan sa daga, an katanosan madungaw hala sa kalangitan. Ang Diyos nagtataram nin katoninongan sa iyang banwaan. An kagurangnan mataltag kan sa iya mga karahayan, an satong daga magtataonin dakula na pamunga, an katanosan manginginotan sa iya, asin an kaligtasan mag-aantabay sa iyang paglak. Ang Diyos nagtataram nin katoninongan sa iyang banwaan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, totoong sinasabi ko sa indo, ang mayaman masakit na makalaog sa kahadayan ng langit. Madali pa para sa kamelyo ang makaagi sa mata kandagom kaysa makalaog. Ang mayaman sa kahadayan ng langit. Pagkadangog kay niyan mga disipulos, nagngaralas, sinagsabi, kung siring si isayan makakaligtas. Nailing sinda ni Jesus sinabihan, sa tao da iyan mahihimo, alagad sa Diyos ang gabos mahihimo. Dangan si Pedro nagtaram, ang gabos na bagay sa mong binayaan asin nagsunod kami sa imo, ano man ang mapapasamuya? Si Jesus nagsabi sa inda, totoong sinasabi ko sa indo, kung dumatong na ang bagong kinaban ng sinanaki nin tao, nakatukaw na sa trono nin sayang kamurawayan, kamo na nagsunod sa kuya, matukaw sa kagduwang trono, sa paghukom kan kagduwang tribo nin Israel, asin ang gabos na dahil sa kuya nagbaya sa harong mga tugang na lalaki, asin babae, asin ama, asin ina, mga aki asin mga sadiri, maako ning ginatos asin magmamana kan buhay na dayong kasagkoran. Alagad dakol na nainot, mahuhuri, asin man an mahuri, maiinot. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na po sa indo. Bago niya ito basahon ang dikit na background kan inuton na ining dikit na biography ni San Ezekiel Moreno bago so reflection to sa gospel. Ezekiel Moreno was born in Alfaro, in La Rioja, Spain, on 9 April 1948. He professed his vows in the order of Augustinian Recollects in Monte Agudo, in Navarra, Spain, in 1865. He was ordained priest in Manila in 1871 and worked for 15 years as a missionary in the Philippines. Innumerable cures, especially of cancer, are attributed to his intercession. Beatified on 1 November 1975, he was canonized on 11 October 1992 in Santo Domingo on the occasion of the 5th centenary of the Christianization of America.
Sinipong Santo Domingo nabanggit, yun iso bansa baga na Dominican Republic. Kunyan, in line with the missionary activity of Ezekiel Moreno na saro ng obispo, inibagang ebanghelyo nagpapagiromdoma sa to na when we follow Christ, handa man kitang bayaan sa mga mahal sa buhay, together with our parents, our loved ones, maski pangani agom. Uli man sa natas na sabi ni Kristo, siyaan sa tong padumanan, siyaan sa tuyang destinasyon. So, the special calling itong mga misyonero, mga padi, wispo, alagad, sabi baga, man iya nagigibuninda, kundi man ang mga pamibikang tao. Kaya, all of us, uli kan bunyag ta na inako, ikaw kita gabos na parte kan missionary activity kan simbahan. Kaya baga sa maabot na 2026, around the month of June, ipagdiriwang taang 75 years kat sa tuyang diocese. 75 years of Christianization o kaya pag sa buhay kan Ebanghelyo. Aram ta ang pag-deny o pagsayuma o day pagpaurok sa itong mga mahal sa buhay, as in man, individually at sa itong mga paghanap, pag-desire, kang kayamanan, katanyagan, siniwa pang mga worldly ambitions, day po ini nag-agree, day nagda-jive sa pangapoda ni Jesus. Kaya ini ang pagkasabi niya na, day kita makakalaog sa kahadian. Although we are following Him, pero it might happen na sa huring sandali, day kita makalaog. Taday ito na observe na kintaan na sa pagsunod ta sa iya, luway-luway kita nagbubutas, nadiditats sa mga bagay na ini. Garo baga sarong example na mayamano na doon niya, kan magagadana, ang pigutos, gabo sa kayaman, ilaw sa kabaong. Kan pigbuhat na din na nabubuhat. So paano siya makalaog sa kalangitan? Ito nga ning bangkay niya o kaya itong kabaong niya, dahil nga ning maalsang. So, ito sa pani example, pero yun po yan ang garo magulang sa to. Kung talaga nagtutubol kita kay Jesus bilang sa tong buhay, sa tong destinasyon, sa maabot na panahon, sisay pa man ang hanapon ta kung to nakita sa langit. So, mantang mo yung pagkita sa daga, dito paglingawan, na iyo yan ang satuyang padudumanan. Whoever desires na ipapadagos ang buhay hindi sa daga, duman sa ikaduang buhay, dahil man po yan mangyayari. Kaya, dyan pa sana, sa desire na yan, dahil nakita mga kalaog. So, this is a very serious question. Kung luway-luway na nagigitang libre, nagigitang free, digdi po sa pangapoda na ini. Because, sagod na data na siset aside, ini pong mga worldly things, possessions, desires, di po iyan nag-agree sa pangapodan kang Ebanghelyo. So like Ezekiel Moreno, naging misyonero, aling Espanya, nakaabot sa Pilipinas, just to spread the gospel. Oh. Yan bagang na misyonero, winawalat ang country. In many time, kahitong mga panahon, pag naghali na sa misyonero sa sayang lugar, sa pag-say goodbye niya sa iyong mga magurang, mga friends, acquaintances, that may be the last goodbye. Pwedeng dahil na makabalik, pwede nang magadan, no? So, yan po ang mahiling mo talaga so marubdob na damdamin, no?
to truly follow Jesus almost literally, no? To si Jesus, baga day man in istaran, day man in mansion, day man in possession, ganon din po yung gustong sumunod sa Kanya. Jesus ay po ang kanilang kayamanan. Dahil iba si Jesus, kasabi niya, if you follow me, you have everything, no? Enough na sa iya, o enough na siya para sa sarong gustong makalaog sa langit. Tabang asin na intercession sa Ezekiel Moreno, kita bendisyonan kang mahal na Diyos. Idinudulot niya mo ang darang kasi ang tinapay. Laning makikakano, ninmuha naman ang kasakuro. Sa kapwa. Pagpamibig ka mga tugang, tanganining sa koan sa indong atang magkanigong akoon, kan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod ken kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Pagurang na nagangayong-ngayok kami sa imo na sa pagrumdom kay San Ezekiel na bindisyonan mo ining mga balaog na sa mong dinudulot na sa pagirasmi sa kakano na ini makaligtas kami sa gabos na kasalan na sinmapano ng Diyos na unang kaugmahan uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Utong maninigo, asin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa iyo, pasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadayang kasagkoran, uli kay Kristo, ano sa mong kagurangnan, ulita sa selebrasyon kay San Ezekiel, pinapaugmang mong gayon sa imong simbahan na pinapakusog kan panalbingan, nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin inantabayan kan sa iyang pakiolay na uyon sa imo. Kaya kay bagang kadakol-dakol ng Hilas Sin Santos, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kaumawan, daing tapos nagsasabi, Banal, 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 tan kagurangnan, Diyos ni Mako, ang langit at sindagan, panokan sa imo, kamurawayan, sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan. Paladalan minadigin, sa ngaran kan kagurangnan. Sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan, sana, sana, sa kaitaasan. Nagurang na ni kanagadan banal, burawan ng gabos sa kabanalan, kaya mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, si Jesu Kristo, kan siya,
Sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, kung anong tinapay, sa magpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagwayaman kang kalis, sindirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kaini, tainang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asidani na tipan, at papaboloson para sa indo, sin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkalatan mo kagurangan, ipinapamaret kanya mo. Ang pagkabuhay uliwat ipinapahaya, sagod na ikaw magdato. Kaya kami nagurunong sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong pagkagurangdan, galing tinapay ng buhay, asing kalising kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanig mong mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asing nagkikimahera kaming nag-aarang, kami nagpapakinabang, ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirong dumagurangdan sa imong simbahan, kalakop sa bilo na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, si Gabos na klero, siring manggirong dumas sa imong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urugnaan mga pinapamibi sa misang ini, sinang Gabos nagadaan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya kami Gabos, namibig kami, tanganing kay Bana Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, San Ezekiel Moreno, Singabos na Santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa si pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nagdoan kan mga nakakaligtas na tugon, na sa'y pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daga siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa imong pagkaherak. Maging daning natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Hulitas sa imo an kahadean asin an kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangdan, kanagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, yung tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin pa pagkanigo siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninawangan asin pagkamot kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan ka mo, kantanda, ning katuninawangan, peace be with you. Peace be with you. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caheraki kami. Cordero con Diyos na nagpapara, kan mga kasalan ang kinabang. Isararan Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Tawi kami ng katolinongan. Mga tugang ngayon sa kabaran ni Jesu Kristo, nagpapagandalom sa to na darahon ang Ebanghelyo sa gabos na tao, sa gabos na lugar. Ulitas siyang kodero kan Diyos, sugpapara ang kasalan ng kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa kuya
Mamibi kita, O Diyos sa kagurangnan, tugutin sakramento na sa mga inako na pabasugon kami sa pagtubod na inarubay kan mga apostoles. Purugnas San Ezekiel Moreno, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. likan mga pamibin intercession San Ezekiel Moreno, San Judas Tadeo, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan si pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening po.